Awona elifini, mngani wami. Ngavumeli abantu bakucontrol. Ya, bakwenzisa izinto. Uneskipa sakho uyasithanda, awusasigqoki ngoba abantu bazothini. Ya, ube nebhruku lakho olithandayo, mara soyaliyeka ngoba usaba ukuthi abantu bazothini. Ngamanye amagama ngithi ngimotivated ngawe. Ya, mina ngiyindoda enye. Mina izinto zami ngiyazithanda. Into zakhe yazithanda. Hayi, nami ngikubone usavela. Awuthi ngihlale phansi, ngikubone usavela ukuthi hayi man, le ndoda le iyazithanda. Le kapsi liyaphela, uthi angeke. Hey madoda, athi no, le kapsi alikapheli ngokuya kwakhe. Awuthi ngilibone, athi le kapsi leli akanandaba ukuthi bantu bazothini, elakhe le kapsi leli. Hayi, hayi.